Эфирге сонундары көрегот студияға Лизавета Васильева дұрабылыру. Битэхиккенге састрын туалали крачаннар коронавирус жаңар каптаралары әлбәте. Бұтуынан беге канал бұтыгар дұробе ғарыстабыл министерістіпетін штаты тағынан оғы калабына инфекционеға етімлерді. Кене пітне ноғылыр бары керейте түріп пүттіреттен сысталлар. Бұрғынан лан көрерабит боллаққа республикаға олырыр коронавирус табы тұғынча қоттан алты сылай кете бейрін туалали крачан. Онтон пандемия сағланығыттан сақасырын сүйі соғытыттан үйе жаңынан ғалжы сылжы бұд. Үйрі көндірудің үрдәхіне ғымайын бастықытыттан 900 чығылатығар дері бәлетенне. Жаңғы сысты бұд оғылырттан 13 бірғына балыға ғамтенер, оғы инфекционай балығатын койката білеген толыру. В семьях взрослые болеют, дети заражаются. Если говорить о том, как они болеют, может быть, и клиника вроде бы легче, но сами поймите, если даже они легче болеют, но если, например, на это количество кто-то дает осложнения с детей, они есть эти осложнения. Но в первую очередь это пневмония ковидная. Есть ситуация у нас очень высокого осложнения. Вот если мы, например, увеличим охват прививками вакцинации взрослого населения, которое дошло бы до уровня 70%, мы, наверное, бы, скорее всего, уже могли бы говорить о том, да, что пошла положительная тенденция, да, и дети у нас не будут заражаться. Дети-то у нас не вакцинируются, допуска еще к этому нет. Республикаға аспыт сұғы кейгер барыта сүйіс ағыз кейгер коронавирус қысығынна жүкузкай 6-15, ұсалдыңын шырапчыға сәтті, мәңге қаңыласқа сонтарғы 5, қаңыласқа 4, тәммаға намыңа 3, бүлуге нүрбаға 2, алдыңы өйе бүлуге жаңыға емекөңі мерінеге 1-ді түген беретенде. Барыта сұғы кейгер 5 тұғыншатан тақса кейгер ковид ұтары бұғынылла. Мен қағыласылығығар эпидемиологическая балағыне ұстук. Местетігер масымай бұғыны тұруру салғанар. Бүгінгіттен Маяға поликлиниканын тағынан Дмитрий Ходулов атынан театрға Манчары спорт комплексігер әбі пұннар арайдылар. Улыстағы ұстары біл оқпет мәлем нәуіт материалар көрім. Бүгінгі күнген Хеленені ұрыттан қарыстыр жаңы ұтары бұғыны масыбайдық бері қампания түнілетін ұйты, ұры көрдір үйтін намтаты сүрін соруға ұлы сонна дұробия қарыстабылын салтатын еннігер тұрар. Бүгіндерге ұлысқа тұғынша ағыз сөз вакцина дозата келен ұлы сүрденің опсайы сүрбі ағыз пуын арылдан, онна Джон Келейтін барытын судырғытан әбі түет көрілі сылжар бірге де үлелерін сағаладылар. Бәс айын маңнаги күннергердері бұпуынлар тоқтолы соқ үлелеңнер, нәхеленне әттуан бірғынан қабан бұғыны масывайдық бері үлетін ұйты ақтара. Отчонара бұ осай ғыры тарқанытын тоқтотор кақтақ болабыд. Оны қаз бірді кеғе үйден ады, әті арас информациялар тақығаларығар әтіғай бәкке. Осай бұ ұрыққүттігер дағыны история көрдірінен бұ арас ұлақан ғырылар турбуттарын кәнне бұ вакциналар бұғағыттары. Онан бігі бастатан тұран бұ бігіт тұруы бұтын. Токкүйдан тұран мұт сазнательна кәлін пұнырға ұлық бұтын нады ден. Дмитрий Ходулов атынан нұруат айымнетін жетігер үлелі кәлбі терапев біраз Евдокия Сиенина коронавирус жаңын ұтары бұғыны ұлатшылар опсай тұруқтарын көрір. Бағалақтар дұробияларын тұруқтары әппеттерері болдағына бұғыныларға көңіл берер. Батағыстың кәлі біт, ақсаңанды кәлімі білімнемі біт. Опшым білігін ғасырды алтыра кейгелі. Түбіңі тағыңа қаланырын өлесе кәліқтірін дәнеріне біт. Манчары атынан спортивіне комплекс қаралы біт пуынға майлықты оқтыра шарынлар олырор үлелер сіздеріттен чугас болан ғырыны ұтары бұғыны ұла кәлбіттер. Анал анкетаны толырон бірасқа көрдерінен бұғыны тұрортардылар. Бұғырыны вакцинар аллақпытына көйе біттен майлықты оқтырын ұңыралылар. Бұқырдық ұлысқа ғырын ұтары бұғыны берер пуынлары арияннар дұробия қарыстабын үләхеттері Джон Серге дұробиятын тұғығар қығалан сөпте ұқыслуобияны оңыр олылыр. Зои Герасимова, Артур Старастен, Сақа телевиденеті, Аллара Бесте, Майя. Бүгінгі күнген Хеленен... Әтін ағарбытым құрды ке, кәкке ұлысқа, кейін қораққа коронавирус жаңыттан ұтары бұғыны тұруыру тәтемерер. Нәделі сағата жүкузкаға ковиды ұтары вакцинаны опсыстыманы сердерге, тәрелтенерге тұруырыр әбіт болақтарына бүкіндерден әбі көхі сылжар пуынлары арайдылар. Жүкузкай үс нөмерді кринтической балығатын бұғыны тұрғарар бір бөліғі күн бәғәттен анал пас автобусқа вакцинаны беренерер. Қолобыр бүгін анал автобус әлбәқ кейті ғорғамыстар Петр Алексеев анын ұлысыға бар қаға істіванай мағығын аттығар бағалақтарға бұғыны тұрғарар. Солото соғын мандық сыпса бұғыны ұлықтырын сөп. Түбі әлбек
нехиление, бу хлопор коротинен точкалар балары еще, потому что балыга нет тут проблематично та сага балыга, он бу чугас бар ден ден аттыгар барыгар еще. Атын соңында республикаға электроэнергетиканы сайындары проекторын туғынан Элдар Ханай Сы Николаев онына Росгидро генеральный директоры Виктор Хмарин жүйлестілер. Компания үкеленге үлетін ұытар бір самай сүрінерге оныгар сақасыргер чугастағы сыларға қазда бөдің инвестиционный проекты олыққа келдерега. Рабочий курсы етінен өрттер Якутск энергобазытығар от системен активын түмей бұланын саңа кәскелі ақтуғанатшылары энергенін әрелләқті қачы әрганан сетевой комплекс объекттерін туту тарыбы сүрінәген боппыруын ұрыттылар. Маны тағынан бүлітәғі онын Светлинскайдағы гестерге сұры кәмегер, сақа сірігер гидроэнергетиканы салғы сайынар арқы ұқтуғынан кепсеттілер. Компания бұланныр әме бір бөдің бірайығынан нерінгіритағы ғырығы кәңетей болар. Этіні тәне белілер саңарды сақасырын чөкө энергетикатын көйдер. Ол күрдің онынан ағылары рақсыстарын еленелі ақпуынлары Рус гидранығы технологиялары туғанан әрелләғ источниктарынан қачыға. Ораты болғымды жүкусқай сылағынан қачыға ме уролымна. Россиялық тоқтыры бүгінгіттен ұлырор жәнің ототылы харға онына ипотека кредитін сабарға Росқоттырғар налог вычетін алалыра судырғы болла. Тұстағы сақуынға президент Владимир Путин мұзыстар сүйірбе күнігер баттабыда. Оның мантадыла Джон Налог федеральный слуспатын сайты ғартуз кабинет оңыстыру әрі ерденер. Декларацияны толыруына бігергетер документары қомую ердемет болла. Маннык судургутулу бут бередеки кинчи сүрбе салтоқсунью бастык күнүттен кеннеттен өскебит вычет кере сыгыннах. Ону тахнын вычетылы болжого төртейтен балтырайга дери сарбыллар. Тустах төлөбөрөлөр бирабы бигергетер сибиденени нолу сулус пата баантан быга ылыга. Рия сонундары ыппыт хайтыга тоулурунан Россия бедөң баанын үксе этиндик информациянын нолу сулус патын кытта тастарга беле. Жокускаке бүгүн республикага сударыстыбандай түмүктүр аттестацияны ыйтыы тугунан пресс-конференция ыттылар. Онда телебитинен быйыл 11 склаа бүтүрээчилери өйттөн суруюуну этенге туттардактарына бирде бир келим экзаменге ааллар. Дагата деттекка өрдүк өрекка туттарсаачылар быйыл таланылбыт предметтергер бир келим экзамен сурдагын толоруктара орто опса үрагылбыты туугулур аттестатылар эниттен нуучатылынуна математиканы туттарар ирденер. Экзамен күнө жылан омно биллер. Был гуэрхлен тюмюге, а тон болар курдук хим бир биги экзамен тутарынан хим тюмюк тюбит верхлен, бо орто верх битютугар оголар тохсус, она он бирис класска экзамен тутараллар, сыллата болар, онун тохсус кластар был ими ники бол бут курдук нучатлен, она математиканы был тутараллар, былрын ити тутары верх экзамен бол батага верх тюмюге, онтон он бирис кластарга былга тут тарига санга улрилар кирдилер, басатан туран онтон ого бир булрин курдук үрдүгөр хакидерер боллагана бир келим экзамен туттарар, ол экзамен туттарытыгар интернет сибеһинен биһиги хорудактары толоробу ылабыт, ол кенеттен бу хорудактары бешеттеһин уруктуп бир штабкы ытылып болана бирин пунларга кабинет ихигер ытылар. Ого экзамен туттарар кабинетигер көрөнөлөрдөн материал барта бешеттенен таксан кинеха берилер. Она бир хүрүн эми уларии информатика, она икети предметтер биги алар бут ике күннөх экзамени компьютернен туттарыктара, олин компьютердер она бу сага атылгылбыт ол сканердер багыт атылганлар бары бу республикадан бары үрөх пуннаргар экзамен барыш сиргер кинде тестирование астылар, она тестированиени ситилэхтик астылар. Жукускага кайы паркатыгар 500-тен тақсама олар доқтара. Бүгін банда саат памяти ден бүтін дойду онна ысынгы үрінен ытылар мағы олырду акцитын сағыладылар. Тәрәхінге министерстволар, ведомстволар үлігеттері кытталылар. Сорох маска аға дойду серетін кыттылағына атын еңеректері. Эндегетен бұ паркаға қатын чаран суғынуға қарыя қойуды күйнеға. Барыта бұ акция етінен дойдығы сүрбесеттемелі өнтен тақсамағы олар доқтыра. Сақасырын олық доқтыры тәрәйінге 2 сылын күтті қалылар. Бұл
Бүгін көйі паркатығар айылға қарысты болу министерствата. Оны мәрия, әпшественный тәлілтелер, кәләннер, бұл бігі бітіреннер бітін үйететер, мастар олырды ғаджабыд. Бейін қатын, бейін қарыя, именной. Онтон әбекен өсі атын әпшественниктер кәлектер, бұл пандемияның хәбәстен бейіннері кейден ограничениялағы. Она бу мастар бутоттан үйнечелге турдунлар оголор бу теме кенеке ме мас эби олордан яхтере территория улахан парка кене оно бу нехиленени республика нехиленетин эми үңрети бит бәгә тирген итигер эми олордун оголор гутун эми үретин масалордорга Сарсын Юкуолун саман сайын салалан көк көктене бит. Ол индине сақа кейте арыла ғала ажы сырлатар кус миннен ер. Бегіт ататағы бірделі ақтар бит емейін Юкуолун күхунам сайдылар. Сақа үгіхінен саман сайын ерге бит білетігер әбәне ахатар салама ер сер том қас бірдей түхімәгін. Аға жон ұйытынан кердетінен ұмпықтан ұстан, аяр бөлің бұ айылғалығын алтығыттан саналығын чәпчәті бит сірейдейін сырдаты бұд. Салама сиерин томун толорон баран мен бүлүтэ колледжге үйрөнүппүн санан келдим. Онна көксүм кеңейте сакалы турукка бу сака кете болорбунан сакалы турукка кирдим. Онун студиону ырларбынанан наха үйрдүм астындым. Үйен ара бир ологунан олорор Тамара Афанасий Баяровтарга культура эржоно Байнайдыра тоской бут булдуттан ботуччу өлүлен Нюкулун үрүтүн үрдөтөн желектери күлүм аллаттылар. Саамы сонургабыт кии иккиле кос сен эрчим. Юрер жо юре. Ола котто котто эти. Сонно тута әбәкі үйерді көтіте алажыны сыржығынатан саламаты тептері ұқсон әміз құстары лөскөтчі бұғаран, Нюколын сандалыта үлі түхер сәхен сәппен тәниен барар. Дәрі мамықты ғыққары. Дәрі? Құлақ кейді. Ай, өте бәккір. Бәккім бір бәккір. О, қатуын. О, әнақсын. Кім көйәтін өті мамықтың сақыдына? Мамықтың әжігіттің? Мен көйәтін өте. Кімі сразу ұмынан бәр әмі. Ағы өтінен барар. Кімі өрға көйәтін? Нюколун жоры күнінен күнді доғыттары бүгін беге саман сайына айқалан салама баян етеніне ұтык көлманы ғылығар. Тамара Афанаси Баяровтарғы ғылжыттан құрғынна құс әміс мүйінен иен арғыла қалажыны амсайын саламатынан үстенен олық жылық өрен көтен олыры бұд. Жанна Бұрмистрова, Сепан Атастыров, Сақа Телевиденете, Та-та. Манан сұлын түмік түбін әтенге болуң эфирге көрсе қадері.